Morning ndine chake. Macheza akwigire enaso eti. Bevane tumasikafu wakuzizira. Mama inasijanjani kunjako eti kuzizira. Nde tikamabwera titafunda osadabwa. Anyway, ndofuna ndikapeza online dating eti. Chifukwa yona ndapanga ma videos angapo osonyeza the dangers of online dating. Kukumana ndi anthu osadziwa online ndikumakumana nawo. It's very dangerous. Komanso at the same time it can be a good thing. Eti anthu ambirimbiri apeza mabanja ndithu through online dating. Eti for example, let's say anthu achifamba wait. Mmene kunabwera uchen online dating ndi mwayi kwa iwo ndipo ndi easy access yokumandira ndi anthu odawa chile chipongo. Pala anthu okuba, pala anthu achifamba, pala anthu oyipa basi. Eti anthu ndi sakanatha kukumana nawo sakanatha kwadziwa akumapeza chani amapeza online. Ngotayipa tata bas profile yako hiyo chili chose chomwe afuna information yako yose akuiona pamene pachapa bas akuchita target eti amakhala ndithu kumachita scour just to find munthu oneora mpange target amatompanga munthu target like that eti kenako teti kumane kumanako komwe amakampanga munthu chiwembu kayakubera kayakupha kayakuvulaza you know anthu ena sanena ndiko omwe amangovulazidwa amachita mantha amaopeza swena kuti usanene swena chichonse amachoka kwa mabwera ko they keep quiet sanena china chichonse nkani matera pomwepo koma anthu achitidwa chiwembu ndithu koma so at the same time anthu apeza po mabanja mazisi right kunena kuti anthu amati aya muna akusowa akazi akusowa koma no amakhala kuti alipo munthu amene ukhozoyanjana naye koma ali patali olo sunachite naye cross paths ndipo simungachitane cross mapathiwo unless mupita online simungakumane palibe njira ina iliyonse kuti mukumanirane kupatula kupita online mwazisi right ndio ukhozokezwa kuti wakumana ndi munthu amene uchana koma point is be careful ndepa be careful kwa anthu kumati kodi be careful wake ngwa mtundu wanje munthu wapita online uja uzikhala kuti wachitira to establish kuti ukafuna pochana what are you looking for ufuna chibwenzi ukufuna banja ukufuna chisembwere you decide and you put it out there. This is what I'm looking for. And ukamangana munthu uja say iwe ngati ufuna banja. Ngati ufuna banja munthu ambe kuyankhulitsa hi. Kenako zi. Abwera somawa hi. Kuti anthu tinali ngati moyankhulana mudapita kuti sali serious. Munthu wa serious amachita engage in conversation. Amakulembera ndithu message yaitali iwe kumachita kuona kuti kaparagraph ndithu akudzifotokoza zinthu zabwinobwino iwenso kumamvetsa kuti anthu tikuchita communicate kaya musinthana manamba kamupita pa WhatsApp kaya pa messenger janjani muyamba kumayankhulana kumbali osangofika munthu akangofikira kuti po umakhala kuti ndikutumize transport tikakumane kwakuti tikakumane pa modelo kwakuti iwe kuti ufuna banja zokugwizana munthu amene akufuna banja nzako they will try to get to know you afuna akuda akudziwa kuti ndiwe ndani umatani zochitika zako nzotani afuna akudziwe as a person ndiwo sangalatsa adziwe kunena kuti ma strengths zako ndati ma weaknesses zako ndati and umaona weka kuti conversation ikwenda bwana uma mtu akangothamangira tete kakumane kwakuti iwe ngati ukudziwa kuti chomwe ndikufuna ndi unless nawe ufuna nawo chisembwere that's another story koma even if ukusakapo chisembwere you still have to be careful kula anthu oyipa out there how are you careful tete kumane well eventually mkwena wakumana koma makumani ndo yake makhala utani you have to meet in public kakumane ni pa restaurant kakumane ni pa chigulugulu pena pake osapita kwa anthu awiri konera kuti bali yese and musiyanirane pomwepo osati mwakumana kumene kuchakena kuti pitagamu langa ndo pase lift ukumudziwa at the end of the day sukumudziwa mtu amene kurani ukuyankhulana naye olo kumane naye for the first time sukumudziwa mupasani mwanga zaule mubwino mucheza pamene pacha museka zikomo wina aloera kwake muzipitiriza bikutani kuyankhulana ugonso Facebook ndiyo funikira akuzani dzina akuzani chani mumuyangana pa Facebook kaya mumuyangana pa Instagram pa social media muone social media yake simamona copy muyamba kuona kuti zikulingana ndizo yankhula zake you have to go through their profile uziona ndizo yankhula zake zikulingana social media yamebereka do information yathu that's how so athu amakupezera ndathu inuyo it's just about being careful it's not about kuoptions athu mukumana in public kachiwiri so mukumana so in public koma zothamangira kuti ndakukaluka tantani even if you're out there looking for fun it's not fun if you don't know the person you don't know kuti akuvulazani chotani
kopo kapena kuti zolinga zake nzotani zikuchitikatu zinthu zina zimadziwika zina kuja ineyo panopo I think ndichepesa za ma social media videos izi ndikuzichita kufanda pereka zambiri so far sindiyikaso pali imodzi yokha there's one more I'm going to put koma after that I think I've done enough about social media koma it's just an awareness kunena kuti zikuchitikadi komanso it doesn't mean kunena kuti ndekuti basi it is actually a way of meeting people you have never met before or you would otherwise not meet and mabanja ndithu zabwino bwino edi so nazo but just be careful, that is all. Kungofuna ka disclaimer kuti zimwina zingambe kuoneka ngati kuti yosazapita so social media kakumana ndi anthu. No, that's not what I'm saying. I'm just saying kuti let us do it, but do it carefully. Kuti munthu mose wayambira kuti hi koma kulizi kena after 2 hours akuza kuyankha kuti hi, you just know kuti amayankhula ndazi mai ina 7 and kena kwabwerera so kwa iweyo sali serious amene munthu wa serious amadziwika amapanga focus on you. You don't even have to wonder kuti amene iweyo akundiganizira. No, and they will show you how they feel about you. Nde osamakhala ndidzika iko kapena chanchani zabwino bwino. All the best out there and be careful. Thank you.